Hey, Thokra babu. Tai Noken Major. Sir. Norok o chaitok kokchap pandani koktwno tumrwng khna bwle? Rwkha, sir. Hwnkhe Noken nwng ani logi ma tongnai. Sir, ako. Tai nini logi sabno twi nwng bosong twi di. Sir, logi Hamrino agwi. Sormila Pormila no twlangano. Ang borok khoroknwino nukha hwnkhe no, nok nuksi pok thango. Boron bwsa, boron bwtwi. Ang dol koson poncho pok thango. Je, ang no Noken Major. Iko nor nugwi mankha na, 21 tarik chini film Chaitok kwtal release wngnani bagwi Rabindra Bhavan ya do town hall o chwng phaijak. Chwng application rwmani, bini phaikha khe nai phaimani wngjak. 21 tarik norok phaina ta pokdi, iko norok hall nukma khna onek aram, AC TC gwnang thanda khe naimanai. Nwng bagwi ni chwngbo chaitok lai tongo. Kaham hall o phunukna mano hwnwi. Tobo tini je nuk phaimani pura kaham no santi no, norok jotono phaina phidi. Iko obono town hall. Norok chini Chaitok film nainani bagwi 21 tarik ta pokdi. Ticket on the spot manai, norok gate o manai. Town hall o phaina phaiwi chwng bo gate o tongnai. Norok chwng bai panglai phaimano ticket chwng on the spot no ticket rwnai. Ticket bagwi wana nangya. Hwnkhe biyang rogo biyang lama thangkhe sai khna di, sai di man. Norok phaimani yang twi, Lal Bahadur Chowk twi phaimano. Yang twi bo phaimano, o kwtwi. Motor stand twi phaimani yang twi. Yang twi khe aswk ma twi khe yang twi habwi phaimano. Yang Lal Bahadur, yang motor stand twi phaimano. Yang bwskang twi phaimano. Norok phainani bagwi khe lama kwbangma se, khana 21 tarik bagwi jotono phaina bagwi ready tongdi. Ticket manai norok on the spot gate o. Hambai.